Ua cas? Xav tias sawv daws siab daj ib yam mas yeej ua tau, tab sis mas xyov tej nej xav li cas. Cov peb cov txwv los no ces tshuav leej twg tsis haum mas, ua no mas yog tias peb xav tias kuv coj mas tsawg kuv tsis haum kuv li no no mas nws txawm hais xwb. Ho nrog li kuv xav tias peb yeej haum haum ib puas. Ces nej cov ntej los cov twg los yeej tsis tau nej cov lawm, yeej tsis haum lawm, tsis tau lawm. Tus mas kuv tsis pom nej tus na, tas yog tus yeej kawg luaj tag xwb na. Pab nej kom mus tu mas yeej tsis luaj tag no mas ces laj laj hais tias tsis loo tes nyias luaj nyias qhov no tag sis yog tias muab coj tu tsis txog qhov sab no, leej twg luaj tsawg tej tias mus luaj qhov ntxib mas. Tsis tau, tsis tau mas yeej peb tu kis kab tiag tiag no tias ib leeg ib kab, ib leeg ib kab, ib leeg ib kab nqis tau es yog yuav npaub tha tes cia npaub kiag ib leeg ib kab, ib kab, ib kab koj nqis tau tsis kheej luaj, leej twg yuav pes tsawg tus tes nws mam li muab nws kab koj los rau nws pes tsawg tus luaj ua xwb. Mus na zij tos na zij tos. Yog ua ntawd mas sawv daws ua koj tho kiag kev mus mog, tho kev tag mam luaj mam li luaj mog. Peb mus muab saib ib lwm mas tsis tau, peb sawv daws mus saib ib lwm. Rov qab ntxum kiag puag nram hav ces kuj tsis yog yooj yim tab sis saib daws sawv daws xwb. Muab xav tias tej no tsis ciaj plaub ces mas yog li mas yeej luaj kiag ti sub ib lwm txuas ti nej mas kuv mas luaj kiag ti. Kuv mas kuv yeej muab ti nkaus tom ntug mas txhob los. Pam hauv no ib kab, ib kab, ib kab no. Xaus tau, xaus tau, pom koj luaj kiag pem luag lawm. 10 thooj lawm xwb, 10 thooj yog dab tsi sawv daws mas cuaj thooj xwb. Txiv Thoj cov mas yog feem ib yam cov no lawm, yog tseem tsis zoo cov no mus lawm. Nws nyob ncaj twg tes cia, cia tuaj ib kab ncaj ntsam tuaj, nws ua los tsis ua los kuj tuaj tsis txog, qhov luaj kiag puag nram hav os. Tuaj tsis txog na. Nyob ntawm hov na, nyob puag nrad los deb kawg. Tsam nyob ntawm yus cog tuaj cog sib hov na. Tej no yooj yim ne. Mus txog tau sawv daws kom luaj nqe taug, luaj taug tsis luaj nqe taug ces txhom pam nyias luaj ncaj rau nyias kab xwb. Yeej faib kiag, tso tias ib tug yog peb tshim tes yeej peb tshim tshab plaws tag no, 10 tshim tes 10 tshim tshab plaws tes. Tab sis mas kuv xav yog tias yuav kom tias ncaj ncees. Tab sis ua li koj kho dhau na. Luaj, ntev los tsis luaj no xwb tab sis muab no, peb luaj kiag muab luaj kiag ib leeg ib ntsuj no, nej coj nej tsawg tus nej luaj tsawg tus, nej faib tsawg tus nej luaj tsawg tus. Kuv hais tias teb chaws lam daug twg mas tab kuv txawm hais kom teb chaws daug twg xav kom peb nplooj tiag mas ib leeg tsib caug tsob xab xim liab xwb mas kuv tias sawv daws yeej tsis sib caj nyias nkag nyias pab hawm peb tag. Tab sis tias muab cia kiag tias yeej cov tswv ua xwb mas yeej tsis muaj teeb meem na. Tab sis qhov teb no vim qhov tias vim cas tag kis nej tsis muab hais hawm noog kom zoo zoo tias sawv daws tos txhij tuaj txhij txhij tias peb yuav tu li cas rau no mas. No mas nyuaj. Peb chuẩn bị đi về thôi. Đi về thôi. Kuv mas nej tu tas yog kuv yuav ntau xwb, tam no hais tias tu kiag ib ntu na mas, npau cuag npaub tham mas tu tas yog yuav ntau xwb. Tab sis tej kawg peb txoj tid mus. Kuv xav yog tias ntsuas pam tiag ces kuv xav tias chaws tsuas peb txoj koj tib haum ib puas, nyias mas luaj nyias os. Kuv nqa ho, peb yim yuav keeb kuv yog tias nej yog tias tu kiag kuv muab faib kiag ib tug 70 tso ces kuv tso cog kiag cov qub qho tom tsev ntawd. Kuv cov tias hawm nroog zoo los. Yog sab laj tias tseeb yug ua ib ke tiag tsis le. Luaj mas, luaj kev mus mas. Luaj tso mus, sib pab luaj tso mus. Tab txuas tes kuv pov twg. Nej hais tias lawv tuaj txoj, kuv tab txuas tus ne kuv tab nyob no. Kuv xav hais ntawm kuv tus kheej kuv xav mas kuv xav tias sawv daws yeej tsis paub tuaj luaj ib plag nram hav nto plaws pem roob xwb. Ua li hov xwb. Ces mus ib yam tuaj txog lawv tias, leej twg lub qhov twg ces luaj no, peb tsis mus luaj thawj dej kom ua su laj ris dej tua tshuaj xwb no las es. Tias, yog hais tias txhob lam kis ces kuv tsis nce tuaj pem no las. Nquag me ntsis mas. Mus deb ntsis tsis cas. Neb li koj ces yooj yim dhau lawm. Tab pheej no los kab twb tsis tsawg os, pheej no qhov no nrad, phab tsis tau no nrad. Tas tias. Pab ntsuas mas mam ntsuas mas ua li koj mas. Kuv kab twb tsis muaj a, keeb lawm xwb. Li thiab los. No muab kam, caj tib sab tsis muab mas. Qhov koj mas tsis hais tiam sis muab hais qhov tias cov haib nws puas txi lub puav kuag yaj kuag yeeb es puas tau de ntxias nyuam xwb. Yuav kom theeb nram thauj nram kiab mas tias nyias cov nram twb tsis muaj neeg yuav na. Tias cog tsob puav es tau ntxias nyuam xwb os, yog tias kom es muag tsis hais qhov tsis hais. Tsis paub koj tej leej twg tuaj ntawd tsis paub tua tiag xwb. Tua xwb los tsis tau tua, cov no mas tsis tau tua. Koj mus naiv tib yam a lawm tsis tau tua. Naiv nce kev no cov txiv duaj qes teeb tiag. Cov no xyoo ob xyoo txi ho. Tsis tau kawg. Txiv duaj lais mas, txiv duaj lais mas, txiv duaj lais mas, txiv duaj koj tso siab. Twb coj tog tsev loj loj kab 3 xyoos nqaij twb txi ne. Yog tias hais yog xu los mas tsis tau tab sis mas, teb kawg mas tsis tau tab sis mas, twb ntshai yuav tua tau. Es ib thooj koj, koj tau tsis puas? Koj tau tsis puas? Nej ntsuav tiag tau tsawv daj los. Muab ib nkoj kiag ib tshau pas rau npaub thav lawm tau qhov thav mas os hais lub pem rau peb sawv daws na. Tsis kuab li. Tej tsam npaub tau ces yog leej twg tau qhov twg ces mam xeem rov qab pib hauv paus luaj ua xwb. Cov no yeej tsis teeb li os. Hais tias leej twg ho hmoov zoo tau cov luaj luaj no ces luaj txuas ntxiv xwb. Tab sis muab faib tau lawv ua tsis ua ntawd xwb lawv nws ua nws nram tej nws ua nws. Tab sis koj ho mam ib kab cov iab ne. Mas lawv cov no mas npaub kiag kab liam npaub kiag leej twg ua nra tes, leej twg ua nra tes tus muab mus ua nra muab kab koj nws yuav zoo leej twg nws mam zoo nws xwb. Ho peb txwv tias ib yam li kuv yuav ya lug koj yuav ya qab los ob leeg pom zoo tes muab kiag ob tsw rau, yus ob leeg ob tsw. Nej puas pom zoo tias kuv los ib tug pas ntawd ib tug pas ntawd kuv los 10 tug, ib tug ntev tag nrho cov ib tug lub tag nrho, tus ib mus txog tus 10 kuv yuav twb tes nej rho xwb. Qhov no tias tus lub ces qhov no tus ntej pib ib no mus ti na. Nej puas pom zoo ho? Pib ib ntawm no mus rau ti. Ua li ho, paub los tus ntev tag kawg tes tuaj tom paub tes tas no qhov no ti tes tus lub tag nrho tes yog thooj no tus ntej yog thooj to thooj to thooj to thooj to tus ntej tag nrho. Tes tas no tes leej twg rho tau tus pas ntej tag nrho tes kawg nkaus puas to, rho tau tus lub tag nrho tes Nej puas pom zoo li ho? Ib yam li lawv teeb kiag ntawm caj roob no mus, muab hais mos ob teeb tus mus phua no mus tau xwb, mas qhov no mas tseem nyias ntawm no, tsis muaj leej twg li. No ho ne. Ib yim npaub tau ti ces neb yuav kuv qhov tias ces kuv yuav neb qhov no kiag xwb, neb kws ib tsum kuv qhov xwb. Yog yuav qhov no xwb, yog yuav qhov no xwb qhov no tsis xa. Yog yuav kab no rau hav, qhov no muab neb tus no los ho koj ncaj nraim koj nra tias qhov no yeej ncaj nraim no, qhov no nra tsis tau, qhov no tag no, qhov no nra lawv ua lawm no tag no. Tab sis no nws rig los tom no ne. Tsis rig os. Tua tua nyob ntawm na hab, tsis rig os, yog rig mus tau naj coj tau tsawg. Qhov no ncaj kiag roob no nra los, ncaj roob yog tias hais lawv nra lawv ib luaj tes tas koj los pem no. Npaub ntawm lub roob no ib yam qhov kiag qhov mus kua no ib luaj ti nkaus nram kev tiaj no. Tus tiaj tag nrho tus coj tau tag nrho tus no tau 10 daj, tau rau daj lam haum os. Qhov no leej twg ua yeej ua tso cai tsis kuab li, qhov no cia seem tias leej twg ua tsis kuab li xwb. Kuv tsis ua qhov no na. Tias ob niag luaj ne, ob niag luaj ne, leej twg twb xav ua no ne. Tias ob niag luaj no los. Nej yog cas nej ua nej kuv tsis paub ua tsam no ob tug luaj no yog tias ua no. Tiam sis mas yog, tus mas peb xav tias peb txwv tias txiv Thoj lam ib xyuas tuaj tab sis no mas ib los ntsuas kiag, ntsuas kiag thoob plaws no tos, nej npaub kom tag nrho roob no tos xwb os. Tab sis no dab thauj nej pom thaj mas dab thauj tsis tuaj no. Hais pem no, yog tias yog tsis tuaj yog ua mas tsis thaj mas tias. Mas nej cov tsis pub ib tug ua no li. Cia yog tuaj yog ua no cov hnub no tuaj npaub koj tiv tau cas ua cas ua tsis hais cas tias. Yog tias tam no ob tug luaj no ob tug ua no mas nka yug mus ua qhov tias. Qhov no tsis pub ua na, qhov no muab teeb meem dab thauj ua, ua dab thauj ua leej twg ua mas ces dab tsoov no tsis pub ua. Tsis kuab li tsis tau li. Zoo tsis zoo mas ib yam muab hais tau tias yeej tsis paub li. Dab thauj tsis tuaj lawm tsis kuab li. Tab sis yog tias yog txawm tuaj yeej tsis pub ua los mas yuav zwm na seem na yog. Seem teb mas yeej tsis pub ua mas mas seem teb na yog. Yog hais nyaj ntawm no mas thiaj li, yog tias tsis pub cov tsis pub ua mas ho lwm tus ua tau mas tsis tau. Yog tsis tuaj na. Yog tias nej ua no mas qhov no nej twb xeeb qhov no na. Mas tab sis qhov leej twg tsis pub ua xwb. Kuv lub he koj pem lub pem koj pob zeb kiag no yeej puas tag kuv tsis txeeb li os. Nej pom qhov yog no kiag xwb, nej hauv kiag no pem pob tsuas xwb. Tau lawv twb muab txiv tam sim. Nej tsis pom nej xav tias zoo xwb, nej pom nej. Nyuam no tsis zoo kiag. Yog li ces nyias rov qab nyias qhov tab nyias luaj luaj xwb mog ib tag npaub na. Xav tias yog li ces nyias luaj nyias qhov xwb os li no. Kuv mam tsis muaj teeb meem dab tsi, qhov ntawm qhov twb yog nej kuv kav, kuv yeej tias yog nej luaj tag ces yog li ces ob tug cia yus xwb, kuv yuav ncua qhov no rau tod ces yog Ntxawm Looj Kav txib nyiaj txib Looj Kav tuaj kab tod ces pab kiag. Ib teev xwb na. Saib yog tseem cav tau mas saib pom zoo huam kiag xwb ntag. Thuam tsis tau lawm, npab npuag. Ntawd ces muab kiag tuaj ces tias nyuaj tag npaum no, ces muab kiag ua ib qho tsoo tas. Tsoo mas hab yam nyuaj. Zaum no yog zaum pib zaum xaus xwb, zaum no yog kev kawm ua ob zaug no kuv tsis ua zaug plaub, zaum no yog zaum pib zaum xaus. Tab sis qhov tseeb mas kuv tias los yog tias qhov tab sawv daws yuav luaj ib co zoo no yuav sib cav sib ceg na. Tag kis rau tag neb txhob mas tias sawv daws luaj peb sawv daws tus yeej tsis muaj teeb meem tias. Tus tav su tuaj tus tag kis tuaj tej no laj ko. Tias yog tias tag kis neb tuaj lawm neb zov peb hnub mas yeej yuav tias. Tab sis yog nej yuav tus tus tsis yuav tus ces kuv tsis pom qab tu nej lawm, yog tias nej yog hais nej nug ces yuav tsis pom qab tu hais nyiaj qha. Kuv yog tias rau daj yog tias ib ko hais tau thab ntawm koj ncaj yog rau dab ntawm kuv tsis yuav rau qhov ob tsob ntawd kuv tsis kuv luaj puag nram yuav tsis yuav tsis pom qab hais ne tab sis no. Ob tsob ntawd koj yog tias leej twg npuab kuv ciam ces muab kiag tus ntawd kuv mus tias kuv hais ntawd. Ces ua tsis ua ces tsis ua ces lwm tus ua ces lwm tus yeej ua xwb, tsis peeb tsis thiab lawm, hais ncaj ncaj rau sab los tsis yog tias tsis pub ua. Kuv xav tias kuv txhawb tsis no, yog tias nyuaj nyuaj ces cov twb nyuaj ces tus tau qhov zoo ces ho txaus siab lawm, tus tsis tau qhov zoo ces ho nyuaj siab ces kuv tias sawv daws pom tias kuv sawv daws kuv tib teg luaj ces sawv daws tib co tib thaj rau tau noj tsis tau pov tseg xwb mog. Ntawd tias kuv xav ntawd xwb tias ua no peb yog tsis muaj kev tu siab yom. Kuv xav tias yog muab qhov luaj mas kuv pom tias nej cov qoob twb haj yam tias yog tias ua koj mus nco tsis cov no tias nco nqes cov lwm qhov. Peb xav tias lub zam no mas lus teb chaws kwv tij lub zam xwb, lus teb chaws kwv tij lub zam xwb ces koj cov lwm qhov tsis kheev cog thiab. Tab sis yog koj tias ua li peb cov qoob ti mas leej twg tsis txaus siab tsis ua tias npom xwb no mas. Yog tias cog kiag, kiag li, tsis yog peb muab qhov coj los peb kwv tij li cas muaj chaw muaj chim muaj plaub muaj kuv xav tias yog qhov cog tsoo nqa tom qab no haj yam muaj teeb meem, ib nrab luaj ib nrab tsis tau tuaj luaj, ib nrab cog ib nrab tsis tau tuaj cog ua koj mas haj yam nyuaj. Ib tsam no npaub tham los ib leeg twb luaj me ntsis ib qho no los ces kuv twb luaj luaj qhov zoo, npaub tias kuv tsis tau kuv qhov los ne kuv npau taws tuaj no ne yog kuv xav yog tag kis lam ua zoo tsis poob koob me tsawg na, kuv hais tias nej nyob mus hawm nyob zaum tias sib pab ib pab qhov no nej poob koob me tsawg rau no. Yeej yog tias koj yeej yog tab sis mas yog qhov teeb meem mas, qhov teeb meem mas yog ib yam li nws twb luaj qhov no ces yog npaub qhov no nws tsis tau no ces nws tias o kuv mam xav pib qhov tias qhov no mas tsis pub leej twg yuav lawm. Yog tias nej lawv ces ib co los tom tej tod xwb tab sis mas ib no mas npaub tsuag xwb, npaub tsuag xwb. Mas qhov no yog tias nej muaj tej thaj mas no qhov no zias yog tias cov sab nraud tuaj nej tsis tau hais na, cov cov muaj npe no tsis pub leej twg ua ib qho no xwb. Dab thoj kam dab thoj tib txiav tias ho cov tsis muaj npe mus lawv ua lawv os. Yog tias nej tias kuv tsis muaj tias kuv luaj qhov no kuv cov txog txij xwb. Kuv tsis hais txog tab tsam no. Nej cov muaj npe nej mus tias kuv tsis muaj npe tias kuv luaj qhov no xwb mas puas yog? Tsis yog lawm. Yeej yog li koj hais qhov no yog koj ua koj peb tsis pab li. Qhov no mas yog ab tsoo lawm mas yog tias leej twg tsis muaj leej twg luaj peb tsis hais tias yog kuv tsis muaj kuv luaj no xwb. Txhob qw los rho pas no yog tias nej ua tsuas ua tsuas kuv tsis yog nej tus na, nej yog yog tias kuv tsis muaj tias kuv luaj qhov no mas puas yog? Tej no tsis yog tias ua los kuv hais ua nej muaj hwm no nej xav sub lawm ua. Tsis pub tias ua tias kuv ua xwb kuv tsis muaj av. Yuav npaub ces npaub tsuas tab sis Neb tus tsis muaj mas neb tus tsis muaj yuav qhov luaj tau mas. Oob qho mas yog tias leej twg tau oob qho mas leej nrog nkawd qho mas oob qho los. Ua li xwb mas. Lawv tsis pom zoo luaj tias xij hais. Kuv mas kuv coj kuv tsis xam khib kiag li kuv. Nej rho pas hais tus ib no, ib no txog 10 tau. Ib thooj no ob thooj tau peb thooj tau ces. Koj tua kiag koj ob sab tes tua kiag nram no tes tseg cov tiaj ib yam pem no xwb mog. Kuv xum kiag cov luaj nkaus no xwb ka, leej rho kiag tau ces ncaj qha mus mog. Tab sis mas tsam no mas yog tos kom sawv daws npaub tag sis muab pas los ntsuav. Ua li ho na tiag. Tsis yog, tsis yog nqa pas na. Nyob tas, nyob tas mas ntsuav cov pas, tus twg nte loo no mus, tus twg tau qhov twg ua ho meej pem. Tus ib mas thaiv ib theem, tus ob thaiv ob theem, tus peb thaiv peb theem ne. Ua li mas koj lam nqa pij tuaj mas kuam ntawv mas ho tau ib zaug tiag. Hmoob txeeb teb os, Hmoob txeeb teb os, cov Hmoob, Hmoob txeeb teb os. Koj tso saum YouTube li ntawd os. Cov lub qhov no nkag xav khib cuag. Tab koj tua, koj tua kom ploj tag nrho cov qab os, ib yam tsis pom ib tug dab tsi los cov saum mas yeej tuv ib yam mas yeej tsis muaj tus paub li os. Ho nej ntshai pom nej muab kiag cov ib pw qhwv kiag cov qab, qhwv kau kiag ceeb ceeb txhawj thaij maiv os. Saum no mas koj txawm ntev lub kab saum no koj yeej tso kom npag nyob koog npag ib yam xwb. Mab koj muab pas ntoo puas? Pab zoo koj lawv tus pw de kiag ces kuv li tus lub na tus ib na. Koj tsis pom kuv tus lub dua cas los? Mas kuv hais no rau koj neb tseem npam, yog tias tom qab qhov av lawv tsis hawm nyaj zoo no kuv nrog nej luaj os. Tom qab lawv muab qhov av hawm nyaj zoo mas kuv tsis luaj. Tiag hos, txawm yuav luaj zia kuv tsis luaj. Yog los koj ncaj qhov no mas lawv pom zoo tab sis mas tom qab lawv muab qhov av no hawm. Peb yam li txoj niag ke lawv ncaws tuaj no, peb cov ua teb chaws tias yus pej xeem yus daug twg lawv tuaj yus xwb, ces lawv ua rau yus tias lawv Pab yawm hnub no peb kov kov tav su kiag na has. Peb cov no mas tsis tau hauj lwm li lauj. 11 teev zaj noj su yeej noj nyog tab sis tsis tau noj su. 11 teev txhais. Lawv hawm cov av no mas yus cov ua txiv no lawv tsis pub nyiaj yus. Lub zos lawv thab teb meem lawv tsis muab nyiaj faib yus mas yus tos tsawg. Yog yus nyaj lub tos tsawg ne. Lawv hais nej pem tias cov no tsis tau muab nyiaj hav zoov ces lawv pom zoo ua, yog tias muab nyiaj hav zoov los lawv tsis pub luaj lawv ncaj qha. Yog tias tswj mas lawv cov lawv luaj nqaim no lawv yeej txij tav thiab. Mas tom qab lawv hawm xwb, hais ntawd xwb os, tam sis lawv tsis tswj na, tom qab lawv hawm mas lawv tsis muab nyiaj yus lawm. Thauj av no, lub av no lawv hawm. Koj tso loos kiag koj tso tau pem no tib tib ib yam nkaus. Koj mas thaiv kiag xub xwb, yog thaiv kiag theem xwb. Koj tua yav nas ploj kiag mas yeej tsis keej xuab mas koj ua kiag kom yab sau tus tus ib yam mas. Koj suav kiag tag ces koj tig kiag sab pem ces rov qab kiag los ib tsam tus puav lam tsim tau os. Tus puav muab kig kig koj ntsia nws yeej tsim ntsoov tus ho ib sim nws rho kiag thiab. Nco tau ib hom koj saib ho. Tias koj xuab kiag mas tsis tau tias. Koj cia tso los ho mas ib nws tsim ntsoov tus ho mas. Ces kuv saib. Kuv tus ntev tshaj plaws no. Txhob sib txeeb na, hais meej pem sib txeeb na. Tshuav leej twg? Tshuav leej twg? Tshuav tus tsis tuaj. Kuv tus sai yuav yog mas yog tus tom ntug los. Nej yuav tsum npaub, neb tsis npaub peb tsis kam. Tsis yog, neb qhua tus mas yog tus kawg. Ntsuag, nyias tuaj nyias tus ntsuag. Kuv tus mas nyob muaj tej mas yuav nyob keeb tus no. Kuv tus mas muaj tej yuav keeb yawg na. Nyias tuaj nyias tus. Tus twg? Nyias tuaj nyias tus. Kuv twb nyias tuaj nyias tus ntsuag. Tsam no tes maj mam ntsuas tus tom koj los lossis ntsuas no mus, laj lim tus lub tag no maj mam mus no mus. Es cov tib neeg sawv txuas zis mus. Tes laj lim tus tus koj keeb phoj ntxhais na. Tab sis ua li no, ua li no no, phoj ntxhais ib qho tus tom kawg kiag tau, mas phoj ntxhais tus tus no, koj tus tus no na. Kuv yog qhov thib peb los tom no xwb mas yog. Kuv thiab, kuv tus npuas koj. Tus koj haj yam hlub thiab. Kuv ib tug, koj tus xwb. Yog, yog, yog. Seb muab koj tus los no tam sim no. Kuv yuav pav nyiaj tib zoo li tau los na. Tus koj yog tus li ko los. Nyias nco nyias tus na. Leej twg muab mas leej twg txhob maj. Tab sis no mas tus no Yij Qhua, tus no phoj ntxhais, tus no Tub Yeej Vaj, tus no kuv, tus no yog leej twg na, yog Yij Zeb, tus no koj na. Kuv twb hais tias kom xyuas tus lub lub mus es sawv nruj zus no mus, mus nej tau, nej cov muaj ib sim no qab. Nej cov tau los, nej cov tau no mus. Nyias nco nyias tus. Dab Xeeb tau no na, paub los. Dab Xeeb nyuaj ke. Ces kuv yuav qhov mus thib peb tod. Ntawm no Dab Xeeb tuaj thib ib, Dab Xeeb pas thib ib na. Tub Phiab na. Qhov no mas hais zoo tsis pub leej twg ua no, cus nav ua, cus nav ua xwb na. Ncaj los rau pem xwb na. Ho tus thib tus laj twg? Vaj Thooj tus npuas Tub Phiab na. Plaws hav los tsis paub los tsam lawv twb tias yog npaub tha mas hav. Npaub tha txawm hav roob los qhov kwv deg kiag no yeej kawg ua li. Xub plaub na tiag. Xub plaub mas kos. Tsis yog, npuas Dab Zeb os. Npuas Dab Zeb os. Xub tsib. Xub rau ib zeb, nyias nco nyias xub. Xub xya no yog koj. Xub yim yog kuv yeej nco tias xub cuaj. Xub kaum no mas tab sis ua mus, xub ib tuaj xub ib mus. Tab sis mas koj mus ua ntej kom lub zus ib ob peb mus. Tib Vaj Thooj mus mas, tib Txiv Xeem mus mas. Txiv Xeem ntse no mas, Txiv Xeem ntse cov no mas. Tab sis kuv mas ntshe kuv tsis ua los. Rab txuas na. Peb cas npaub tha. Txaj muag tas, nyuaj ncaj nrad. Sis mus ua tau kom tiag rau diav mej. No twb tsis yog thiab lauj. Muaj tus puab nqa tau kam. Koj yuav mus tsev? Txiv tas lawv hais no puas tab mas peb hais no, peb txiv tias faib ua no ces yog tias koj tsis luaj qhov no no ces ib yam li koj mus luaj koj qhov nra no ces ib yam lawv luaj qhov no mus tshab nram koj cov, lawv yuav kom ncaj koj cov no nra ces koj yeem muab koj cov koj tsis yuav pem no rau tus ntawd ua. Tau tau los? Es tab sis koj tsis muaj feem yog tias tej zaum koj luaj qhov nra tsis khav ncaj. Peb txiv tias ib tug yuav qhov no ces mus tua tawm ntawm koj qhov ntawd. Tua tawm ntawm koj qhov ntawd tab sis mas lawv yuav tseev kom lawv vuas kiag no xwm fab xwm meem no ces koj yeem muab koj qhov no rau lawv yuav es koj luaj nra ua.